Kulumbaika ang norong Dipok Entertainment YouTube channel tauke buksong tini norong thani miani kok sabai abar ano sanani bagi thaika tauke buksong mia je kaisa ang norong thani post no ya phari dimani collection sini hokang bangnai rok cylinder rinani fainai ba tini ungui tongu norok saiman na TSR headquarter 7 wetland Jampuijala ni ajagao cylinder ri tongbayo 450 jona abno tui norong thani ang post no ya phari rijak Silai KAHAM JOMA RIKHA te borok jotono thumui rogui phaimani te tiprasama sapano Silai tuinai tonglakni samani abno tui belaikai guruttopurno kok tei norok no ya phari rijak je norok Tamo Sakha Nai musung sadi hinui comments ni bisingoi besirbag borno je cylinder refinai chini tahok te bubuk song ATTF fan hindi NLFT hindi borno 80-90% tiprasarok chajakliya cylinder ya tongkai chakhamu hini samani taukte busong abon tuinu belaikai ko kotorungui phaika taukte busong NLFT ni bisingo anthani direct audio recording sok paika o audio recording no khonari nai paithago norok chaya kari tong di ya o video no like subscribe te bell icon kisa click kari di te support kari jot tono no phunuk rinani bagoi tini je tong kuroi Bangladesh ba Fatar haste Myanmar jot to jaga tong tonai sini Silai tui hokang baloi ti prasano protest khaine himan rok cylinder ribai sinai Tripura government India government no borok ni mani sani rok te oh lamo hingalak abono tuino norni firung mungkok busok paika audio viral audio recording rok tei kubangma borok saka Silai KAHAM JOMA RIKHA chagla borok phaiman chalia eke borok ni bising tui anaro je audio sopai mani khai borok tamu tui phaika baksa saka bolongo thampui warjak kha chanani kurikha muyarok phalicha kha sikamurok khosai kha sikamurok kurikha a kurikha bolongni je tongmani bolongni wak bolong rok kurikha obohairok chawima tongkha kebu tiprasarok chandari liya tiprasarok borno chubanai kurikha aboni bagoi ma phaika obohai koktumarok sopaika thani norno recording khonari nai tei কয়েকটা borok ano call khai saka ang bumung nali ekeni phano borok saka TMB agi 1984 TMB rok assembly seat tinta tu khati prasar ni bagoi assembly seat tinta kai tabuk ATTF by NLFT jottone kotor bumung borok kai tamu tu bukha bosumung tai saratir pro yago ya phari rika borong ni sumung khai jeti prasa area tongmani general area wo ko bangma sini ti prasa tongu a jeti prasa area no khoboi te tin chaita sok seat tu bima hakai belai cha khamu obo hai borong ni sumung tabuk am janata tirpra wo tongko song tongnai rong ni sinai nungnai rong ni collection bo jaga angkai norok saiman na sidai munpur area wo ko bangma ni ti prasa in bising basan jotton tongu abo bono bo sin ti prasa area na yoi kaisa seat tu bunan nangmani seat aro kaisa samna nangmani tei nini Krishnanagar, Obhainagar, Radhanagar, Buddha Mandir থেকে yang GBT kai 79 tila rognar saiman na ayang rogo sini tiprasa rok koma tong tongo a jaga kaisa tiprasa nayu town area o kaisa sini seat na nango assembly seat abo sumung ang taukte busong non thani ya paro abo ki thik de koekjon abora proshno khaim ang abono non thani ya par dikate botongo je tiprasa je jaga o kubang tong ang edisi area o saya general area o sini tiprasa bo jaga tong norok saiman na o tiprasa area o nai na yoi tabo surma kubangma jaga tei ya panu tiprasa area nai na yoi o sidrno to bunani nangmani obohai collection kajak haike taukte busong sigang pulasung je agini x NLFT baginu phaijak haipanu bo kaisa audio message sarmani abono norno khonari ganai bo Tamo Sakha o je miyani ang collection ya formane o collection ni anchar imani nor kijak khnai nai gade amon pore paithako kok sapinai kok no ase klauke sagla kokno ase kanani thanglak sahoibo mukto maya sayabo mukto maya makanini YouTube ni channel ang saklaimani khanao amni bo kok sahodi hamiani bo sahodi tamno sahornai Silai patham tui phaine rok phaimani kebu chajago hono kebu chajaya abo chajangnai sabo chajaya sabo ha tai dofani bagai thangmani ha no yok samare na hnai thangmani age boino sajak tongo public no sajak tongo ha sakani borok dofaro no sajak tongo jengno yok samare nai jengno ha na phiok nai samai chajak tongo Silai bolet waroi a samai si tini puro nongkha angke borok phaikya tini puro nongkha abo desni borok hani borok si sisnai samai chajak borok tini tamong nai ongya abole borok no sisnai tamo honoi ini sawo boyas kaka bisi bangka tongi malaya norok waisa khlaidi abahai kok phaya o jagao ini phano rang lak koti manmani jora tongdi sogoi mani jora tongdi ini kono phainani boroni program kroi phainani kono mane kok chaplai mani kroi rang kroi paisa kroi
janani kroi tongnani kroi sikamuk phalaisai phaika bufang bokor khogoi phalaisai phaika raitani phalaisai phaika ব্যক্তিগত আলু কাইয়ে আলু phalaisai phaika taw lirkha wak lirkha pol lirkha beba joto kisu paiye tini watanai akoi সিপাই রক ব্যক্তিগত চালাই ফেকা তিনি ওয়াক রেখা বলঙ্গ সিগা মুখ রেখা বলঙ্গ আক রেখা বলঙ্গ সেই কারণে তিনি রাং পয়সা এদিকে ফাইনানি চি দংখা এদিকে ফাইনানি টান নংখা বিগ বসা চারাইনানি বিগ বসানো খানানি তাই কোনো নুহুলাইয়া কোনো চোখলাইয়া সেই কারণে তিনি মাফাই মানে কারণ রাং পয়সা হা নি বরক দফার হরিয়ানি বাগিসি তিনি ও পার্টি হাইকলা কামানানি নাঙো এই পার্টি হাইংনি সিটিনি ভারত হানি থানিব ত্রিপুরা হা কতরনি তৈফাংনি ইন্ডিয়া গভর্নমেন্টনি থানি ফাইনা নাং অব কই ক কোনো বয়স বাংমানি কক ফাইয়া বরনি থানি আং সাইমানো বরক তিনি রাং পয়সা করি হিংকে ও ত্রিপুরা হাওনো সকপাইনাই হিনো ইয়াবা তিনি আনো yok সামারেনা হनै থাংমানি হা দ yok সাকা বা দফানো yok না মানে দফা দ yok খা আবো তিনি বড় সিলাই তুই ফেনে রক তিনি দল খাই ফেনে রক বড় সিয়াপানো হানি বরক সিনাই কবাংমা থৈকা মাফাবে মালায়া kabangma thaika higbai malaya kabangma tini jealous of jaka over khlaioi samung suba mani bagai kabangma india na kiroi baksa jealous of jaka baksa rom jaka ni borok jeni paisa bai sakni paisa bai adalodo kodo orbar khlai jokha keu kabangma tini jogya tongo kabangma tini jealous haja chai tongnai tong bron bagai le sabo wansok sinai broni dormole broni kokle tini tamasa bura khaka jeng tongi malaya norok waisa thangdi hinno a koksi unka o jelo tongnai le nono chuba thana nono phanri thana india government bai romjagoi jelo sobjagoi saja manai ronla sabna asas nei boro bron bagile sabong Hai kenabai na dauk te buksom bo samani ti prasani bagoi tamuti phaika NLFT TEI ATTF abono main correction bin thani butongo silai bullet waroi sumai tangmani ti prasano mothangya sak tirpra hano sadin tirpra sraima sak borok phaiya hinai tini 250 কোটি বাইদে বরক পাইজাগি থাঙ্কা সরকার রক বাই অবগায়া সুমুং হাইকাই তৈ সারা ত্রিপুরানি ত্রিপ্রাসারক জবাব রিনে আবনি বাগৈ তে কাইসা কক সাকা হাইকাই বরক বুড়া বুংখা বয়স উনকা ফাইনানি আবো কোনো কক গিয়া বসাকা ফাইয়া তংনাই নাংমানি গাই বাক্সা গাই সাকা তিনি বিসিংতিনো তং কনসেপ্ট তং খা চানানি রাং করিখা বাংলাদেশ তাগবো কোটি টাকা রাং রিথাই দুগান হাটি বাকি সামান আরাং রক রিজিয়াখো হাইকেই বলংনি আল রক কাই চামানি রক সিকামুরক ফালি চামানি রক মুয়া রক ফালি চামান রক পাইবাই সুকা বুফাং ওয়াফাং ফালি চাবাই সুকা ত্রিপুরানি কোনো কালেকশন ছগইয়া সিনি ত্রিপুরানি ত্রিপ্রাসারক কেবু সাপোর্ট খালিয়া বরং আগিন হাইরাং পয়সা কালেকশন কাই রহনাই করিখা অবনু কষ্ট তংনানি কষ্ট নিবাগইনো বরক আফাইকা অব হংকাই মেন মুদ্রা কক তাউতে বুকসম নরক খুনাবাই খানা বরক যে সাইকেলামানি বাকবাই আবনু নরনি উত্তর তাউতে বুকসম হাইকাই নরক অব হাইকানো লগি টংদি সাপোর্ট খাইদি তেবো বুসামো বুবাগারানি যে প্রেস মিট খাইমান রংনা আং টুস্টু বুয়াকো বুবাগারা যে প্রেস মিট খাই তমানা কক রংনা নরনাং next time logo phunuk nai kaisa part kai phunuk sine tauk tai buksong kaisa video mang joton thepai khe kai kisa na thik haing tungu abuni bagan tini ni je cylinder ni abo tebo ongkhor nai tebo video ongkhor nai ang abo norno paisugui saya ko tebo kok tuma kaham tungu norong thani ang koma comments nai se norno a pai nai chai correction khai pai nai lokorok tebo one sukdi aimanan khai di hake borok belai tu kosto ni bising tinu phaika abo norok busikarma khai nai tabuk next generation ni bagai je wansuk laimani next generation ni bagai tabuk je sikla tongnai rok borok no ma wansuk lainai abo ni kok khai hage share khai di o video no share khai jotono phungna chai tok di teina rok kaham tong di susto tong di tini ni bagai jotono khulum baika